aliĝu al Esperanto-movado. Ĝi estas ideala por uzurpantoj, ŝtelistoj kaj socialistoj, kiuj pensas, ke preskaŭ la tuta homaro ion ŝuldas al ili. Do, post uzurpo, pardonu, post aliĝo al Esperanto-movado, vi povas uzurpi iun organizon, konstante ripetante, kiel multe vi faris por la movado. Nu, kaj tio permesos al vi, ĉiujare, kun serioza mieno, kolekti jarkotizojn por via bontrovo. Sed tio estas nur la unua ebleco. Vi povas komenci serioz miene kriadi, ke vi helpos al junuloj organizi iokon. Dum la ioko de ĉiu kongresa pakaĵo vi povos ŝteli 1 €. Do, minimume vi uzurpos 300 €. Kaj nun imagu, kiom da euroj vi povos uzurpi de loĝado kaj manĝado de la partoprenantoj. Tre multe. Kaj nun imagu, ke vi poste uzurpos ukon. Ĉikaze, vi nur de kongresa pakaĵo uzurpos 1000 €. Mi eĉ ne parolas pri loĝado kaj manĝado de la partoprenantoj. Ja, kompreneble temas pri pli grandaj monsumoj. Jes, foje okazas strangaĵoj. Imagu, al vi venas individua membro de via organizo, kaj diras, ke vi estas uzurpanto kaj ŝtelisto. Kion vi devas respondi? Jes, ĝuste. Dekomence vi tri foje devas ripeti magian vorton statuto. Poste mencii pri iuj super gravaj estraraj decidoj. Kaj en la fino diri pri via super grava konato.